Iín nizor dec tákile beggín fare. Age añára emne foróna sáttro zibonor mazé kawal tawal loi zaitam. Bibinno fúinni tuinni, íille íille bec kom óiye gaan gaa de. Ar yián hefzohána ná lage, sáti sáti hoitó fare hefzohána, hefzohána óibo yián. Ebbere Kurani bagannáre nosto gorí de, añár mone hefzohánar háfes táfes óibo. Eçé kemfor mazé ehón tin sair dhoilla háfes asé. 20 fara háfes, 25 fara háfes, 15 fara háfes. Bosór bosór 500 zon, 500 zon fuaindóre fouri di, dour cóbina zudi uggúa fúnaile aró tinnóre ei dour gorór bóli fouri di, fuainún ei otoso douró no goré, háfes no óiye, 22 fara, 25 fara, 20 fara óiye, te uggúa fuattún 10-20 házar tiar dóre háfes sáfe tiañ lo. Toi fua íbaré fouri bade endilla fouri íbar gorome, añí prai cómot onoráre hoói, fouri íbar gorome fua íba ar fonná fori no fare. Horhor fuain endilla óigiyói de asé. Ín añára decór mazé no dekí. Te fua íba yé fouri zetór de, fouri íba loi, thomthom ekkán loi, ebar sóon bozlóibo, sóon man bani hala cótan hodún asé dún. Ónor nam óilde hala cótan. Ín loiyóre, thomthom thomthom loiyóre, keme keme gúribo. Yar fore egana guccír ere zaibo, egana guccíttú thiañ tulibo. Ó bol kélaiyóre bazare bazare thiañ tule fani di. Fouri íba loi uottú saddor ekkán di, Saudi Arabor saka asé de, ín to ehón available fa. Ín matár uddú di, hañdor uore loi nasibo. Te yar thiañ tulibo. Te egana guccír mazé zará thiañ no de, ítarar loi guccá ói zagói. Endilla añár górot ekkán kaháni, étalla hoi feri dibo. Ekkán no, bout óiye. Te añára to prai zagar mazé mana tana goillé ín ehón no mane. Kiyór hotá kiyé no mane ehón. Te fouri íbar gorome hala cótan íba gaar mazé dhúke ar ítattú Kuran nosib no ar fori no fare. Fouri di féle dagi ín óilde háfes sáf lage, te iyót ekkán, iyót ekkán gór, lak der lak, 2 lak tiya di gór ekkán kini, fotor gorí ek zahán ekkán kúli félaiye. Iyór mazé ki, mani ín hoibar moto noó. Te ar bazi Bormát zaibo na, une Bormát ei mori ókkole. Te étalla hoité hoité hotodin fañçir zak hoito, etiya fañçir zak Keneta Meneta de foóñiccé, ya fañçar zak gura gura, hoskicca hoskicca fañça hodún uththé deri ne. Buijjó né? Iín hoóñtte gom óibo, nizor dec zedin faibo, edin ki, iín loiyóre iín neçor deddiya, iín kiyólla hoóir, ibá yá goze etekka goré en ekkán hotá óit fare. Mul kaháni óilde iín bairor eçé dec iínor mazé faile becá beci sáppela fán goré toó iín. Facebooke onorá soón iín, ei bairor maincé faile keén goré de. Dec sára maincóttu iín no, dec sára maincé iín gorí no fare. Dec ola maincé goillé haçe de iín. Kiyá nizottú dec nái, ar zonor aicót mazé zodi ham iín goródde óile cútoran kurbani goródde, duandari diyé de. Iínor befar ódde hondilla lekáleki gorí hoikká dolal homai félaiye, 7 dolal, 10 dolal, 12 dolal gorí félaiye de no né. Iín hodin haron asé. Eçé añí onoráre prai cómot hoilam, goto bosór añárar bigoto giyé de sorkaror amolor mazé, Daktor Yunus sáror amolor mazé goinda ridha bolor, ridha bolor eçé goinda barai di. Te iíne dinor riport dini hoçé hodún besa kinor din uddá ítara rekod gorér, talika loiyóre zaga zaga foóñsai di. Toi ei 500 otóba 10,000 maincé duan gorér dóro, 10,000 maincólla 12 lak maincé hosto fadde né, 7 dolal óiye de né, beci bak maincóttu ham goittó za foré ikká uor mikká. Eçé kidnap gorér, fiçer, mair hár dór, hár omukkar somukkar. Te bazi ól, bidec ola nái de, honó horé hor manúic asé. Duk gorí bát kádde. Edin uggúa maincé, uggúa maiyafua, uggúar ekkán bidiyo faiyé. Maiyafua íba eçé daitto falon goijjé, mone goró 1 macolla racon di félir. Kurá ki emma rai faribó? Kesa torhari ki emma rai fare? 2 kezi, 1.5 kezi mas de ki emma rai fare? Hé? Te manúic uno etodin ki de hár? Ettu de honó thiañ no der, ar de kini hái no farer. Te manúic unottu oboicco hamot za fore. Te bidec asé de bái, fuain asé, otóba bái asé, baf asé, ítarare na thiañ foicá dile hamai kini tini hái farer bazi ól. Te íba onora báfi son. Añárar tún ham goitté báfa foribó de, añára har decót, har aicót, honnán de asé de, ek jinis ín no báfe. Allah taala beggúnore háir gorouk. Ei fañça ókkol, berbeijje gura gura fañça sóol unore Allah hedayet douk. Ei fañça sóol unore hedayet no dile un fiçor uore uçibo, hoto di mane maar fiçor uore uçibo, hoto di maar fiçor uore diya. Ei fañça sóol un nili Rohingyar bifokké haz gorer diya. Une bála haz goribo né? Ekkán hefzohánar mazé zebábe gorí di tuli der. Ar net tui kúci goijjós, net tuli open guná goródde no, gufon guná no, to open guná goródde. Keén keén manúic ól onora báfi son na. Allah billa talla gorí hoiddé mosóitoré kúli faní di zoror thaimot, orjinal gom mosóitoré kúli faní di bíjje bóli hoór dé mosóitor bazar loi. Bosór bosór mosóit bañdá foré néki? Bosór bosór mosóit bañdá foré? Ohórohó dekí dina. Ar bairor gunoré hondilla faiyé hone hoibó? Iín honó ducótturami no ya. Iín no, añárattún mosóitor nomás fori faridde dur farittó. Añárattú eçé gela mosóit thails gorá foredde. Añára thails goijjá bafor dinna, dadar dinna. Añárar bafor dadar dinna dec. Añárar Arkanot mosóit ziín asé, iínoré otto za félai félai de, mure muti dedde. Iín saf goríbolla fikir goró na, yián hoitó saidde. Maincóttu hóraf lade hoóde, mate ké hoóde, hodúne bout zone hoóde, ibá keéngorí mate. Te iín dekíle no matibó né? Eçé zodi honókkan jinis zodi ekkana zodi Allaye monzur goré, honókkan cóbdo, yían loi nejat faim, yían loi mati, ar kiccú noó. Kene de ki honó beton dedde né, ar añára udoijja hotá loi hotá no hoi. Ziín sóge dekír, Allah brain diyé, demak diyé, yían loi báfi sindi zeddúr hoi fare eddúr hoidde. Mosóit eçé dorhar nái. Hédin mosóit kiyólla? Mosóitot ehón tozonto lage, ek katar manúic uddá no de, ek katar manúic ziín bazare sazare Dhaka asé, iín to de. Házar házar manúic duanor siçor mazé mobail loi fori táikke de. Kiyólla mosóit bañdá foredde hédin? Manúic nuaçile mosóit bañdá foredde. Ek mahalla te eçé Bormar nan cúru goijjé to. Hédin mosóit óile ektelaf cúru ói deri. Bormar mazé yó ek rastar kule kule mosóit bañdé de, ohór ohór mosóit bañdé de endilla asé. Modorosa, ete fara fara doura ola modorosa gorí félaiye, sómo ola, doura ola, ola ola, ete ponjom ola modorosa, iye modorosa, ektelaf cúru indi óiye de. Modorosa no bañdé hoidde noó. Accíl de inor uore, zeéñtte modorosa accíl, inor mazé fonná foijjíl de manúic ókkol ador muhábbot doiya maiya accíl. Ezzonor foti ezzon, modorosa bidar cómot golat dóri hañda haçiye, 2 gónta hañda haçi giyar fore zaiyóre hondilla ekkán muhábbot accíl. Ehón ín asé né? Ehón uggúa moloire ar uggúa moloiye dekíle, "Ór baba, saába beça ba, ite uggúa en né kiya?" Ite itare dekí, ite tikkari marer, ite itare dekí tikkari marer. Ehón tikkari óite óite protihingsa cúru ói giyói, céce zai nizor decán mari felar. Ite ga ham gorer, aññí no goijjum, ite ga gorer, aññí no goijjum, ehón endilla táki giyói. Eçé kiyólla mosóit bañdá foredde, eçé kiyólla edún faibbo foredde. Faikor thiañ, mosóitor thiañ, ek ek mujahéd ókkol bano na, ek ek rijal ókkol toiyar goró na, ek ek juwan ól, cabab ól toiyar goró, zalem ókkolor biruddé unor femili salo na, unor femili zodi tuáñra salo de óite unore salo de óite une Arkanor zominor zun tres bok asé, unore dat báñga juab dibo deri. Dekí no faro hoóde ki goijjé de, ki goijjé de, ki goríbo? Lakor mazé fañs zone honó ham gorí no fare. Lakot fañs zone boi táikke de. En goijjé deri, lakot fañs zon ónor fore Allaye tiki raikké de, yián alhamdulillah no hoór. Ítarar biruddé hotá hoór. Te añára keéngorí manúic óiyum? Añára manúic né? Ítarar maiyafuain filor mazé lami, ar añárar maiyafuain gan gait farer. Mogor maiyafuain buraburi ostor átot loi farer, laçi átot loi farer. Añárar maiyafuain de dhul bazana, gan átot tali mari mari gan faitor. Toi hísafe beci torki no óiyo né? Añárar maiyafuain Kenada, Ostréliya foóñsai táijje, ítarar maiyafuain bibinno zagat toi ar Arkanoré dohól gorit faijje Mogor maiyafuain de. Mogor maiyafuain de Arkan dohól gorit faijje, añárar maiyafuain de hútolot gúm zait fare Ruáingar maiyafuain de. Toi Ruáinga maiyafuain ar de Ruáinga ekkana torki beci no óiyo né? Gan gait faredde, bibinno zagar mazé keén keén goríyore faredde. Ar ítararé de Allah taala zan beiman asé, ítaralla poroda foroz noó. Musolmanolla poroda gorón foroz. Musolmanolla Allah taala aiyacir zaga banaiyé de jonnot. Kafer ókkolólla aiyacir zaga no banaiyé de duniyait. Yar foreyó de tará hostot asé. Añára zendilla háitar tará hái no farer. Añárar aiyacir zaga de duniyai noó, yián de emtahanolla faṭaiyé de ekkán zaga, olfo cómolla. Duniyai yián olfo cómo forikkálla faṭaiyé de. Añárar mein gór óilde de jonnot. Añárar asól zaga óilde jonnot. Añárar bari gór óilde jonnot. Yián de hoiddinolla musafir hísabe faṭaiyé de. Azan di felaiyé de no na? Añárar azan diyé de, azan de ekamot ói giyé de, hotókkone nomás óibo. Azan diyé. Zomator cómoi ekamot diyé, azan ó diyé, ekamot ó diyé. Ekamot diyé hotón cómoi? Hotókkon cómoi? Etón cómoi añárar. Hotókkonor mazé hoborot zaga gori hano hoikká hoittáre né? Zendilla ekamot diyóre imam sábe durot niyot bañdiyóre nomás céc goré, yíaiyó añárar azan ói giyé goi, ekamot ói giyé goi. Etón thaim loiyóre añára eçé boi táikki de no na? Yiánor mazé eto dhoilla biçailai, eto dhoilla sontrasi, eto dhoilla dhahati, magibazi. Yiánolla hoóidde bái, onoráttu bezar lagit fare, oboicco bezar lagibó hoóit fari añára. Bout zone attack goré de no na? Attack gorat táit fari de, hoóat táikkum incáallah. Assalamu alaikum.